Ya anhte KRLC jawng ndai hta e sharin taw nga ai subject ni hpe tsun ga, nga yang chyawm gaw, anhte gaw ndai gaw adika i ya, gawk hpe shawng tsun ga le i, yang gaw gawk gaw anhte preschool, ndai asak 3 ning kaw na, anhte gaw ya ndai 2000 garan da ya dai ning 2026 kaw na, lai wa sai 2025 ning du hkra chyawm gaw, anhte gaw IGCSE ngu ai program hpe sha bandung tawn da na, preschool to IGCSE i dai du hkra, rai nga secondary level du hkra anhte ni galaw taw re ai. Ya rai timung, ya dai ning 2026 kaw na gaw anhte ndai 2000 ngu ga le i, IGCSE chyawm gaw anhte Cambridge hku na adika ndai main re ai. Rai timung, ya GED bai rai gaw, shi gaw American na hpaji ladat rai nga i program rai gaw, anhte ma ni, kashu kasha ni ya Myen mung a masa lam amyu myu a majaw, asak ai kaba hpang du wa ai. Ndai gaw aten law law ma shanhte aten jaw na, hpaji bai tam na matu ma n mai byin sai, madi shadaw na masha ma n nga ai, shanhte ma hpaji mung sharawng ai, jawng ma lawan ngut mayu ai. Dai hku rai yang, shanhte ni na matu anhte yaw shada let, ya dai ning 2026 ning kaw na gaw GED program hpe ma anhte ya hpang taw sai hku re. Rai gaw, subject na chyawm gaw mi tsun ai hpa dai program gaw hkan na subject ma gaw shai mat wa ai daw ni nga hku re ai. Adika main subject chyawm gaw anhte yawng chye hte maren i, ndai English, Maths, Science, dai ngut di na anhte gaw ndai social, social gaw ya anhte ni dai ning Cambridge kaw na ndai syllabus hpe anhte ching mat wa shaloi gaw, shi gaw kaji kajaw i nkau subject ni shai mat wa daw ni nga ai. Ngu na anhte gaw ya ndai myu sha jawng re ai majaw, anhte a amyu laili laika, Kachin i anhte na Jinghpaw laili laika, Jinghpaw laika ma sharin ai. Bai nna anhte ndai Myen mung sha re ai majaw, Myen laika ma chye ra ai majaw, language hku na gaw Myen laika hte Jinghpaw laika sharin ai. Bai nna anhte gaw Hkristan i ndai gaw mission jawng ngu tsun di n shut ai re ai majaw, ma ni hpe kaji ai kaw na Karai Kasang hpe hkrit kamyin na matu, anhte gaw ndai American na curriculum hpe lang di na e, ndai Bible ma anhte subject langai hku na bang na sharin taw nga re. Mungkan mungdan shara shagu kaw du taw ai i myu sha ni hpe hpa baw tsun mayu ai ta nga na tsun ga nga yang gaw, anhte myu sha ni, dai ni Karai Kasang chyeju majaw mungdan kaba de anhte yawng chyam bra taw sai, du taw sai, hpaji mung grai chye taw sai, Karai Kasang a shagrau ai chyeju ni hpe mung anhte lu la taw sai. Dai ni anhte Malaysia kaw, i, dai ni anhte hpaji lam hku na galaw ai myu sha lam ndai anhte myu sha jawng hku na galaw gaw ngai shadu ai. Malaysia kaw ya anhte KRLC sha naw rai kun ngu le i, dai ni anhte Tsin-yam ngu ai refugee life hte rai timung, anhte mai byin ai hku na ndai hpaji lam hta daw jau taw nga ai aten hta, nanhte hpu shawng hpu ba ni, anhte hta grau na myi hpaw sai, chye chyang sai, kung kyang sai ni, anhte hpe n kabai da sha, ya tatut ndai Malaysia KRLC kaw ap nawng taw nga ai, anhte sara sara num ni hte rau, anhte ni hte rau ta hkyin dun na, nang gaw ya, dai ning gaw anhte jawng ma ni ya matsat tsa pyi jan wa na re, ya matut na anhte gaw jawng ma naw hkap la taw re majaw i, jawng ma jahpan chyawm gaw ati chya anhte ni n lu tsun shi ai i, ya lai wa sai shata hta anhte ginchyum da shaloi chyawm gaw 700 jan rai nga. Rai timung ya ndai bat laman ma, jawng ma gaw matut na hkap la taw re majaw, ya anhte jawng ma matsat tsa jan, ndai ram nga ai ma ni a hpaji lam, anhte a ningbaw ningla tai na, myu hte mungdan a matu grai akyu rawng na, ma ndai ni hpe shalat shapan ai gaw, nanhte a n-gun ni grai ra ai, nanhte a n-gun jaw na lam hpe ma anhte myit mada nga ga ai, nanhte a tsawra myit, mai byin ai daw hku na, i kyu hpyi ai hku na, ja gumhpraw hku na, hpaji jaw ai hku na, anhte hte matut mahkai let, anhte hpe naw pawn ba la marit, ngu na ma yawng hpe ga htet let, ngai hku na hpyi shawn dat mayu hku re, grai chyeju kaba sai.